Santu Antiogu in dolu po sa morti de Eusebiu Baghino. Dolu mannu e commovidura in Santu Antiogu po sa morti de s'ex sìndigu Eusebio Baghino, chi si nd'est andau ariseru mengianu po nexi de unu sciacu in sa bia po Maladroxa. Fiat òmini connotu e stimau de medas, maistu de vida. S'amministratzioni comunali de Santu Antiogu at espressau congòscia manna po s'arrepenti sparèssida de s'ex sìndigu e at decrarau po oi corrutu tzitadinu. S'interru de Eusebio Baghino est po custu mericeddu a is tres e mesu in sa crèsia de Nosta Sennora de Bonaria. Piscadoris de Bugerru. Piscadoris acabussendi in Cabu Pecora, in comunu de Bugerru, in s'àrea de arrepopulada de s'arritzoni de mari. I militaris de sa Guàrdia Costera de Portescusi, giai ocupaus a billai su litorali chi est pertocau de bonìficas, ant fatu unu verbali de milli eurus e nd'ant secuestrau cincuxentus arritzonis a unus cantu piscadoris drollus. Sa cantidadi de arritzonis no est manna, ma a parri de is militaris est unu sinnali de importu po amostai chi su controllu ddoi est e paris a su corpus forestali si traballat cun s'intentu de disanimai a is piscadoris po chi abarrint atesu de s'àrea chi est arregulada de una proibida regionali a ddoi piscai finas a su duamilladixiaseti ca sa zona est in unu programa de arrepopulamentu fatu cun s'agiudu de s'Universidadi de Casteddu. Carbònia, atòbiu de Sel ca nou a su giogu arriscau. Atòbiu dibata po nai ca nou a su giogu arriscau, po sa gerronada de fainas regionalis de A Manca, Ecologia e Libertadi contras a su giogu arriscau, su cìrculu de Sel Zorba sa Gatu at apariciau una dibata po sàbudu catòdixi de friaxu a is cuatru in bia Dalmazia cuaranta in Carbònia. S'at a fueddai de ludopatia e de sa lei regionali po cumbati custu fenòmenu in crescimentu mannu. Igrèsias, festa de s'arrespàrmiu energèticu. S'est tenta ariseru sa festa de arrespàrmiu energèticu M'illùminu prus pagu, acontèssida de su territòriu, chi cumbidat a ndi studai is luxis po transiri su sperdìtziu energèticu e a s'imbessi allui sa cultura. In Igrèsias, s'agentzia Gennarta Servìtzius, s'Enti Cuntzertus e su grupu teatrali A s'Andira ant donau vida a unas cantu acontèssidas, Una passillada in tzitadi, unu cuntzertu de pranuforti a luxi de steàrica de su maistu Giuanni Luca Erriu, chi at sonau mùsicas de sa clàssica a sa cuntemporànea, e unu spetàculu de teatru in Pratza La Marmora, innui, in sa funtana Maimoni, ingiriada de steàricas, s'atora Barbara Nieddu s'est presentada cun unu monòlogu de stima a sa naturalesa. Sa manifestada no at tentu partetzipada manna de pùblicu e giòvunus meda firmus in sa pratza no sciant nudda de s'acontèssida. M'illùminu prus pagu, festa promòvia a livellu natzionali de sa trasmissioni radiofònica de Arràdiu Dus Caterpillar, po spartzinai is avesus bonus asuba de s'arrespàrmiu energèticu, studendindi a su mancu po una pariga de oras is luxis de aparadoris, ufìtzius, àulas, domus privadas e logus de arti. Una faina simbòlica po fai cumprendi s'importu de arredusi is gastus. De Igrèsias a Nùgoro ammosta serbidoris pùblicus. Su ludu arrùbiu de Igrèsias aparau in su Museu Man de Arti in Nùgoro, in sa mosta Civil Servants o Serbidoris pùblicus, una circa chi amesturat arti e problemas ambientalis in Sardìnnia. Sa mosta contat, gràtzias a fainas de diferentis artistas, is efetus de s'ocupatzioni e de su sfrutamentu de sa terra po manu de is indùstrias chi ant sinnau s'arrenascimentu sardu in is annus sessanta e setanta. Lionora Di Marino, artista igresienti, presentat Bètili, obra posta in sa circa de SAPA, Solutzionis po s'Ambienti, unu progetu in caminu innui est craru su scontròriu in s'atopu ludu arrùbiu, terrenu amparau cumenti a paesàgiu e perou tòssicu po nexi de sa presèntzia de arrefudu metàllicus de is traballus mineris. Un'imprenta fotogràfica manna manna pintat sa bista de su ludu arrùbiu, intamis chi s'artista, boddendindi su ferenu, ammontat unu muru intreu de su museu. Su ferenu puru est protagonista, apicau in seti bàculus artus duus metrus e mesu e spartzinaus in s'aposentu de manera chi unu pagu de su ferenu si spraxat in mesu de is ispetadoris. S'artista fait parti de su colletivu Giuseppe Frau Gallery chi traballat in su Sulcis Igresienti. Carbònia, Istitutu Scolanu promovit lìngua e cultura sarda. S'Istitutu Scolanu Arnaldi Gramsci de Carbònia promovit su cursu de lìngua sarda, mùsica e stòria cun unu progetu nomenau A sa moda sarda. Su cursu, cuncordau cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, at a essi partziu in tres mòdulus, lìngua sarda po un'alfabetizadura de basi e po sa connoschèntzia de unus cantu fundamentus de stòria de sa lìngua, Mùsica e poesia de Sardigna, cun incuru particulari a su stùdiu de su connotu in is cantadoris a bolu. Stòria de Sardigna, chi punnat a afungudai is acontèssidas chi pertocant a sa rebellia sarda e sa congiura de Palabanda. Is fainas formadoras ant a essi fatas paris a s'assòtziu po su logu. A is letzionis ant a sighi momentus de atinu pùblicu, paris a espertus de lìngua, stòria, mùsica e poesia. Su cursu cumintzat giòbia, dexianoi de friàrgiu, a is cuatru de a merì. Po s'assentai si podit imbiai una litra eletrònica a s'indiritzu a sa moda sarda sintzigorru gmail punto com o telefonai a su nùmeru zeru seti otu unu sesi noi cuatru cuatru unu seti.